mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa ryke'ykuéra. Kóina, péina og̃uahẽvo ko'ẽtĩ jejepytaso jeýma pende ykére ha penendivéi Radio Guasa rupive maymáva penemyangekóiva pe ko programa ha'éva hína. Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra, Roy Emilio Vázquez penemyangekóima ha penemoirũ pe ako programa rupive. Mba'éichapa ryke'ykuéra Yahweh tapenderovasa enterovetévape Yahshua Hamashiach rérape. Péicha tory ha vy'ápe jajepepy jasapukái jambovíva Yahweh réra ha upekuévo avei jamomarã ita'ýra réra ha jahareíma katu hese ko kuaapyrã ha'éva hína Kuatia jehaipyre apóstol Pablo táva pehẽnguekuéra Efesio guápe jastudia hína ryke'ykuéra. Péicha hína jaha hese versículo por versículo jaanalisa, jastudia ha Yahweh querido ñande rekombo'e ohóvo. Mba'etekóigo mba'éiko jaha hese hína ryke'ykuéra jaha porãntema ñane estúdiope hína. Héẽ. Ja japillápa, ñantendépa, hesakãpa ñandéve la oikóva hína. Péa iporã. Mba'éiko ñande aguyje upéicharamo maymáva ojapóva hína techamýi jahupi hag̃ua Facebook-pe, video-ikuéra ojapóva hína ñane angirũ Roe Sergio ha ita'ýra, ko'ág̃a omba'apo mbarete ita'ýra ojapóva aie, aikuaa ha'e oeditaha ñande la video ai ha ñande aguyje Juan David-pe g̃uarã. Oita Juan David ndéve g̃uarã che amigo, peteĩ abrazo rompe espalda de parte del Roe de Emilio Vázquez. Ha'éma hína aguyjéma nde pejapoháre ñande ko'ã este tembiapo ryke'ykuéra pemyapesãiháre hína. Avei péicha ñande abrazo rompe espalda enterovetéva oĩ japysakápe Radio Guasa rupive ha avei oĩva Facebook-pe japysakápe ñande programa ha'éva hína Ka'ay ha Torá lo mitã ha'etéva hína rompe espalda. Ave che irũ la abrazo ohóva hína peñandúke heẽ. Heta oime oĩ peve un jari'ikuéra umi jajopypaitéva pende je'i. Ha'éva hína japuka hag̃ua nde color hermano-kuéra. Mba'etekói oĩna hesakãva oho ñande. Jaikétama versículo 17-pe che rato. Edición número ja'e porãke ñane edición porque ñande socio ñane pehẽngue Ernesto ñande corregíta hína jejavy. Orekopaitégui ha'e. Edición número 99 lo mitã, maimietemína che raháke 100 ijypyetépema ñaime. Edición número 99, carta del apóstol Pablo a los Efesios, ha'etéva hína a través de Ka'ay ha Torá, ha'ete veráma hína, eh. Sistema Radio Guasa lo mitã, ñaime Facebook-pe, ñaime YouTube-pe, Google-pe, eh. Messenger-pe jahecha ápe o che ndapilla guasúi oĩ asajopy peteĩ mba'e upéva hína aiko mba'e ojapo ápe ha'e. Ajopy ha atopa upépema katu ai pe email nungápema. Héẽ. Mba'éiko upéva la mba'éichapa ikatu oñekomparti upéi ai ra'e la og̃uahẽva la Roe Sergio umíva okomparti ro'o hína ra'e pe email mba'embo. Héẽ. Upépe nde eike ha og̃uahẽ nde ai la audio-kuéra, mi formalestéta la tecnología cha. Qué bárbaro. No, ha péicha ojeipurupaitéva la ikatumía. Héẽ. Oĩva ñande ñane alcance-pe ikatu hag̃uáicha ko'ã mba'e porãite ja ñamomarã lo mitãme, ha'etéma. Oita ka'ay po'i. Ha'etéma hína ka'a chamío ka'a rykuemi ja'u aívy. Mba'évi ofalta che. Más 595, sí, sí, ha'etéva. Más 59 985 162 975 ñande pumbyry popegua lo mitã ikatu hag̃uáicha peñatõi, ñañemongeta, pembo'u la pene ñeporandu, ah, anínte lo mitã ombouháicha pembo'u che jeja'o mba'e ahí. Ome'ẽmane che ra. Suficiente, he'i. He'i akuti ñande político, ni se te ocurra ko'ág̃a la pecheja'o ndéva, ome'ẽmane. No, ha pépe pembo'u la pende ñeporandu'i respecto la péva ko tema jejapóvape hína. Che py siempre ha'e tal ver, ko'ág̃a por ejemplo aanuncia hína, jaike versículo 17, ha ndeikuaái ikatu jahupyty verso 18. Pero lo mitãvy ja upéicha oleémavy adelantado. Okokuehe oñekomunikave chendie peteĩ ha'e ja oestudiáma oĩ hína. Entonces la oreko la pregunta hína umi umi versículo amotenonde otove japredikáta jave ha'e joporandúma. Upéicha ñande ja'ekuévo upéva jarrespondéma chupe la ipregunta. Por ejemplo, alguno orekóta pregunta versículo 20-pe mba'e hína. Ha bueno, ha 20 en adelante guive oestudiar ha'e porque upéicha pues ñande ja'évove la programa, jajapóve la programa, jaleéta la ipregunta ha jarrespondéta chupe ha a la vez la programa-pe jarrespondekuévo hetaiterei ohendúta. Ha upévare pues a veces la che alee ha'e jepi hína ápengo oĩ he'íva tal cosa he'i ha'e nde che aja porque che aikuaávagui la oñeporandúva. Ha entonces arrespondekuévo upévape oho la grupo-pe ahí la oĩ pe repartitahápe oho la programa-pe obviamente aja. Entonces ideprovechopaitégui. Ipregunta algunas veces uno ojapo ti persona ti oyente ha entonces che alee la programa-pe ha nde bárbaro upéva upéicha ra'e lo mitã ohendu aja. Ma'éna je. Oĩetéma upéicha. Ha upéicha pejapo la pene ñeporandu. Más 595 985 162 975, pembou la pende petición, oración, ayuno ha vigilia jareko avei lo mitã. Méva perrecibi la milagro pemombe'úva nune jaikuaami avei. Peruka-chemi og̃uahã la pende sedaka, pende ofrenda, pende ayuda'i, péva ko ministerio remanente de Israel-pe avei, péva ha'e la ñane número, péva línea personal hína lo mitã. Ha'e ambojerékuri pe ótrogui ajevolea personal señal porãve che apoláo. Oĩetéma. Efesios capítulo 1 verso 17. Jahechami kevaro la ñande escritorio ija michĩ jeýma oĩ amo último. Héẽ, si ajerurékuri upéva la ikatúrõ peguerekórõ en guaraní. Biblia Nuevo Mundo. A lo mío la castellano-pe ahí, pero oĩrõ guaranípy Antiguo Testamento che interesa hína. Biblia Nuevo Mundo héra. Ha chepy ambatypa la Biblia ha ajapo che aestudiapaite. Ha péa tu amo último-pe jalee la versión-kuéra ha péi amo últimoitépe jalee la ñane versión israelita nazarena, ha upéva ha'e la versión ko'ág̃aitépe la ojetraduci porãvéva hína. La oĩ porãvemive. Ha pe Nuevo Mundo ndaje ko upévango según umi aranduchokuéra upéva ojetraduci porãve jey umi ótrogui hína. Upévare la che interesa hína. Káda okotánte la jatopa hag̃ua upéva. Tanto versión guaraní térã castellano-pe ha la peguereko mba'e ha pe koreiróngo ha pe mbou katu apoláo upéva ideprovechopaitéta. Ajapo jeýta moõi tĩ estante'i amoĩ hag̃ua la che Biblia-kuéra mba'e apartete hína. Oĩma upéicha. Entramos. Efesios 1, 17. Mba'éichapa he'i ñande ko'ã versión-pe. No, ha ñañemongetáko hína kuri pe versículo 15, 16 aja la mba'éichapa apóstol Pablo aja. Ha'e oñembo'e oora ha mba'éichapa aja la líder-kuérarã pe amóagui pe ñañemongeta hína kuri. Ha mba'éa la otra cosa la iñoración-pe oĩa ra'e. Después jatopa versículo 17-pe. He'i ha'e oñembo'eha avei ooraha hína. Para que el Dios de nuestro Señor Jesucristo, el Padre de gloria, os dé espíritu de sabiduría y de revelación en el conocimiento de Él, he'i. Maimietemi péa che ha. Héẽ. Jahechami péa ko otro versión-pe el mismo ante oĩko hína péa. Que el Dios de Cristo Jesús nuestro Señor, el Padre que está en la gloria, se le manifieste dándole espíritu de sabiduría y de revelación para que lo puedan conocer, he'i. Iñimportante péa. A versiones, a ñande Biblia tradicional kuéra hína, a España, España ñe'ẽpe oñembo, oñembo jere akue aja. Ñande ya, ya comparáta hína péa. Ha pe jakomentáta. Guaraníme upéicha nde ahí oĩ. 17. Katu hag̃uáicha Ñandejára ha ñande ñande Machía Jára. Upéicha nde ahí he'i. Para que el Dios de nuestro Señor Jesucristo, he'i nde ahí ápe. Ñande Ru osẽmba chugui ku mba'e omimbipáva, Padre de Gloria, ome'ẽ hag̃uáicha peẽme tekove orekóva arandu, maimína, ha techapyrã, revelación, che compañero, ha kuaapyrã chuguigua, Ha ijuelete. Ike péa che. Jave, jaleepána péa ijapo ko BIM, Biblia Israelita Nazarena. Ikatu ñamboguejy, sí, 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 se puede bajar por, se puede bajar por eh, internet péa, ko Biblia Israelita Nazarena. Ikatu. Eh, la upe Nuevo Mundo pa, che por la nachekomponéigui che amboguejýrõ por internet upéva, porque che aipota areko che ahecharãgui la ajapoko la programa ave, porque la aikérõ la internet-pe hetaiteíma che pope'áta ha upéi agrava ahí ha agrava hína che celular-pe aja. Ha entonces aikérõ la internet-pe opáta la che grabación-gui. Upépe ñaproblemáta, upéva piko hína. Sí, entéro ikatu emboy'u ko'ág̃a erekove facilidad emboy'upaite internet-gui. Jaha hese upéicha. Pido que el Elohim de nuestro Maestro Yahoshua, el Mashiach, el Padre de la Gloria, le dé espíritu de sabiduría y de revelación en pleno conocimiento de él. Héẽ, maimína cha. Resulta ser he'i que jatopa dos cosas importantes ápe entonces. Ko'ã ótrope oipuru pe Señor he'i ha pévape he'i Maestro Yahoshua he'i. La Señor tio mba'éicha la mba'e he'ise upévango teĩ título de autoridad oñeme'ẽva a los dioses paganos allá. Entonces upéva la Señor. Ha la hebréope katu oje'e Adón, amo, amo, che jára, ha'etéma. Ha he'ise avei orekóva pu'aka che rehe, autoridad oĩva che, che aiméva ipoguýpe, che aime ipoguýpe, amo, che jára. Entonces, ha la maestro katu jaikuaáma mbo'ehára, mbo'ehára. Ha Yahshua-ko ha'e ha'éngo ha'éngo aja peteĩ mburuvicha ñande g̃uarã ha'e ñande ñeime ipoguýpe upévare la amo. Ha soberano aĩ oje'e chupe. He'ise oreko tuichaitei autoridad ahí aja. Ha maestro ahí ha'énte ahí. Ijapaite hína ápe. Ha este upévagui la a veces che aexplica aja. Ha upéi katu he'i iñimportantetépa ryke'ykuéra péva ko versículo 17-pe la he'i lája aja, Pido que el Elohim de nuestro Maestro Yahoshua el Mashiach, el Padre de Gloria, le dé espíritu de sabiduría y de revelación en el pleno conocimiento de él. Jave oipota ñande jaikuaa mávapa ha'e. Jave oipota ñande ñantende mávapa ha'e, ani ñañekonfundíti lo mitã. Ñandéko jareko heta veces ti problema, nañeidentifikáirõ ñande la realmente ko Yahweh-pa, ko ñande creador-pa mba'éicha maitéva, porque heta veces ko ja'e Yahweh ha'e Yahshua, Jesús es Jehová. Ñamboja que la túa ta'yraha, ja'e la ta'ýra tuaha. Cha ha mo último-pe ngo noñekumplíri hína la voluntad del Padre ave porque ha'e ngo oipota ñande ojerrevela ñande mávapa ha'e. Ha la Escritura-pe ko oĩmba moõivy. Mba'éicha aja ko apóstol Pablo-pe, por ejemplo, ojeaklara porãiteíma ha umi idiscipulokuérape ai. Ha'ekuéra ndorekói va'ekue problema. Ha'ekuéra ndokalkulái va'ekue hína serápa ko ta'ýra la túa hína, serápa ko túa la ta'ýra aja. Ñande hoy día ñanembo'eháicha hikuái. ¿Por qué? Porque ha'ekuéra ikláro porãitei chupekuéra, ojerrevela chupekuéra la máva aja. Entonces, orresalta jey ko versículo 17-pe la Yahshua ha la Túa, Yahweh, ndaha'eiha peteĩ ser, sino que mokõi ser, dos ser apartado, peteĩ la Túa ha otro Ta'ýra, ndaha'éi un solo ser-nte. Ha pévape ñande ñantende arã que pe Padre, Hijo y Espíritu Santo un solo ser he'íva, una sola persona he'íva, entonces jaho'áma yvýre porque ápe ñande iclaroitei que el apóstol Pablo, por ejemplo, he'i que el Elohim de nuestro Maestro Yahoshua, el Mashiach, quiere decir que Yahweh orekoha la ita'ýra, ha la ta'ýra orekoha la ijára. El Dios de nuestro, ápe Reina Valera-pe he'i, este, para que el Dios de nuestro Señor Jesucristo he'i. Quiere decir que Yahshua oreko la ijára, oreko peteĩ oĩakue oĩvitia, orekóva pokatu hi'ári, pokakuaa hi'ári, ha'e oĩ ipoguýpe. Ndaha'éi ha'e la Ñandejaraite la el Padre Creador, sino ha'e ita'ýra. Upéva la he'íva ñande ápe. Ha entonces pévango la ojerrevelá ñande. Entonces, dos seres distintos. Ndaha'éi la he'iháicha ñande Padre, Hijo y Espíritu Santo, los tres un, una sola persona he'i. Japu ra'e, porque ápe he'i ñande la Yahshua orekoha la ijára jey. Ha upe la Yahshua jára ha'eha la ñande Padre Creador. Quiere decir que oĩ dos, ha los dos ndaha'éi el mismo. Entonces, upépe lo mitã ya japensátama de otra forma, que la Padre, Hijo y el Espíritu Santo ñanembo'e haguéicha hikuái ndoexistíri. Ojavy ra'e lo mitã, ontende vai. Entonces, la Padre es el creador, la Hijo ta'ýra, ha la ta'ýra oreko la ijára jey que ha'e la itúa. Péicha he'i ñande avei. Péva pehendu jey arã Efesios 1:3, pehendumi jey, upépe aexplicáma oĩ kuri, ápe no está de más. He'i tio la ya jaexplica jey hag̃ua. Entonces, jaraha hag̃ua en cuenta la doctrina de los apóstoles. Nunca nosẽi la doctrina de Yahshua-gui. Ha la doctrina de Yahshua nunca nosẽi la doctrina del Padre-gui. Ha la, la, los profetas oenseña va'ekue nosẽi la doctrina del Padre-gui avei. Ni uno ndojoavýi hikuái. Así es que ni un profeta nombo'éi va'ekue que la Padre ha la Hijo ha la Espíritu Santo una sola persona-ha. O sea que che ko nanegái la oexistiha la Padre, Hijo ha la Espíritu Santo. Che ha'énte peẽme que ndaha'éi una sola persona. Que el Padre es un ser diferente al Hijo, el Hijo es otro ser diferente del Padre. Los dos no son el mismo ser, son dos. Ndaha'éi la uno hikuái. Ha la Espíritu Santo tio mba'éva. Mba'e he'i ñandévegui pe Espíritu Santo rehegua? Jahecháta hína que ha'e peteĩ poder oúva Ñandejára Yahweh-gui. Ndaha'éi peteĩ ángel-chagua oikóva ñande retepýpe, sino peteĩ poder Ñandejára Yahweh espíritu voi. Ipytu, ipytu. Péro upévape ipytu ome'ẽ ñandéve capacidad jareko hag̃ua dones, talento, cualidades, jajapo hag̃ua la fruto, fruto del Espíritu. Ha ikatu hag̃uáicha aja upéva rupi avei oñemanifesta la Papa ñande, ñande, ñande akãkotýpe. Pe Espíritu Santo rupi ha'e ikatu oñekomunika ñanendie ha upéichante avei ñande, ñande Salvador Yahshua HaMashiach. Porque la en persona, en su ser oútava ñande pype, nañasostenemo'ãi chupe. Ni, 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 ni la planeta Tierra ndaikatúi osostene chupe hína. Pio ñande como yvypóra gua'u ja la jaguete voi en persona oúta oiko ñande retepýpe. No, ndaha'éi la péicha. O sea, péva peteĩ mala interpretación. Ñandéko la jareko la ipresencia por medio del Espíritu. Pe ipytu marangatu rupi ha'e oñemanifesta, oñekomunika ñanendie en espíritu. Allá. Entonces, upéva pe Espíritu Santo ndaha'éi peteĩ ser tercera persona. Ni una parte nde'í la Biblia que la Espíritu Santo peteĩ tercera persona ha que peteĩ ángel chagua oikóva ñande retepýpe, que upéva Ñandejára ha jey, ha por, pero teĩ tercera persona ha, ndaipóri upéva nde'íri la tercera persona, sino que Hechos 1:8-pe he'i y recibiréis poder, y recibiréis poder he'i. Cuando venga sobre vosotros, ¿qué cosa? El Espíritu Santo, el Espíritu de santidad. Upéva pe Espíritu de, upéva ñande, ñanemboguata jaiko hag̃ua en santidad avei. Entonces, péva ko tesakã ko'ág̃a, péva ko revelación og̃uahẽma arã ñandéve ko tiémpope, ponovéma jajeequivoca ha jaimo'ã vai. Por ejemplo, ñande ja, ja'éma kuri, por ejemplo, el, el Padre ojerrevela el apóstol Pedro-pe. Penemandu'ápa Pedro-pe oporandu guare Yahshua, o sea, Yahshua oporandu guare discípulo-kuérape, peẽiko máva peje la che ha'eháe? Ha Pedro osẽ he'i chupe, ndéngo ha'e la Yahshua HaMashiach la Túa ra'y. Héẽ. Tú eres el, el, el hijo del Elohim viviente, el Mesías, he'i chupe. Qué bárbaro. Nde'íri chupe nde ha'e la Túa, nde ha'e la Todopoderoso, sino nde ha'e la ita'ýra, he'i chupe. Ha mba'e he'i chupe Yahshua opõguare? Evy'aiténe, eñevendesieténe, he'i chupe. Porque péa ko nde eréva chéve ndorrevelái nde yvypóra ni peteĩ maestro, carne ni sangre, sino orrevela nde che Ru oĩva yvágape. Mi Padre, he'i chupe. Quiere decir que Yahshua es hijo y es diferente que el Padre, y el Padre es otro. Dos seres distintos. ¿Eh? Ndaha'éi la un so, dos personas, un solo ser jey. Ha la Espíritu Santo peteĩ poder, ndaha'éi peteĩ persona, no puede ser persona, jamás. Un espíritu no puede ser persona, jamás. Peñeme'ẽna en cuenta. Espíritu he'i ndéve ha péicha tu persona he'i, tercera persona he'i jey. No, ni Yahweh es persona, Él es un ser supremo. Eh, ahora, cuando hablamos de Yahshua, podemos hablar de persona porque él es hombre, ¿verdad? Entonces, eh, pépe japilláma hína que oĩha diferencia. Entonces, upéva oĩ Mateo 16, 16, 17 a lo que pregunta. ¿Y cómo es que tanto tiempo estaba ahí y no nos dimos cuenta ella? Oporandu lo oĩta, mba'e che aretéma pues oĩve ndajejepillái he'i. Y sí, porque lo que pasa es que ñande cada que jalee upéva upe versículo jahasa volando hi'ári ha jahasa la ñande idea rehente, nañañatendéi la he'íva, sino ñande jalee upéva pero ñande ñande idea rehe jeýnte, nañainterpretái la he'íva upépe. Había sido upépe ra'e he'i hína Por algo ojesucede péa. Por algo ojerrevela el Padre a, a los discípulos. Ikatu hag̃uáicha pono hikuái oñekonfundi ko'ág̃a ikomboy religión oĩ la he'íva la Jesús es el Padre, el Todopoderoso he'i. Eh, pero sin embargo, eh, otro oĩ he'i Yahshua es Yahweh he'i. Pero sin embargo, ápe mba'e la he'íva hína. El mismo Yahweh revela a Pedro que él es el Padre y que el que está con ellos ahí ahora ita'ýra. Ndaha'eiha ha'e. Héẽ, pepilla vaina. Ha péva ñande jajesarekokuaárã, porque ko'ãre odepende la ñande vida eterna. Ñande jambo'e vaipárõ ko'ã mba'e ha jarovia vaipárõ niko ikatu ñañeproblemáina. Eh, Juan 17.3 he'i. Juan 17.3, ñamañamína, Juan 17.3 lo oĩta, Juan 17.3, eh, la Biblia ja'ekuaa hína, pehendúta oĩna mba'éicha kue'éko hína, ndaipotáigui la ipukuetei pende he'i la che audio ahí. Aquí ãva nde apaitéma oĩ, hatãitéima pu'ã frenaimía. Juan capítulo 17, versículo 3, ipukuetéma hína. Juan 17 re, la en vivo jejapo hína py la eh, jajeporeka al toque. Juan 17:3 he'i ave, Y esta es la vida eterna, que te conozcan a ti, el único Dios verdadero, y a Jesucristo a quien has enviado. Yashin. Pe hay como eh, mba'e versión pe ko'ã la versión españolizada hína. Ya sea en la Biblia católica cuera o acá la Reina Valera, el mensaje es lo mismo. Y esta es la vida eterna, que te conozcan a ti, el único Elohim verdadero, y a Yahshua HaMashiach, a quien has enviado. Ay, mira. Quiere decir que hay dos seres distintos, ave. Ha Yahshua ahí he'i upéa. Pepilláva hína. Ápe nde'íri ha'e, esta es la vida eterna, que, que me conozcan a mí, que yo soy vos. No. Ápe nde'íri hína ta, ta chekuaa che hikuái ha che, che he'i hag̃ua che ha'eha nde. No. Acá dice, que te conozcan a ti. Peteĩ coma lo mitã. Avei atu, el único Dios verdadero, he'i Reina Valera. Ha pe I A, quiere decir que oĩ otra persona. Oĩ otra persona. ¿Eh? I he'i ove quiere decir que ojerreferíta a otra persona-pe. Entonces, dos seres distintos. Maimína hína. Juan 17.3 es el versículo. Tremenda revelación. Anoten. Esta es la vida eterna, que te conozcan a ti, el único Elohim verdadero, y a Yahshua HaMashiach, a quien has enviado. Hi'ári he'i voi pe la Túa ombou hague chupe. Ha upéva oñekonfirma hína la angete jalee akue Mateo 16, 16, 17, Yahweh opresenta ita'ýrape, orrevela ita'ýrape apóstol Pedro. Cha, dos seres distintos. Moẽme la Trinidad upépe que un solo ser. Jaho'áma yvýre upéva. Ñantendéna lo mitã. Bueno. Vaigo versículo 18. Versículo 18, ve. Es que che tiempo que a volver llegar la che versículo 18. Mba'e ave ojeure ha'e la iñoración-pe entonces ojeure hína kuri ojerrevela hag̃ua el Padre ha ko'ág̃a ñande japilláma mávapa la el Padre, mávapa la el Hijo ha mávapa la Espíritu Santo aja. Eh, no, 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 no existe un, ndaipóri versículo he'íva ndéve que la Espíritu Santo es la tercera persona de la Trinidad y que al fin y al cabo es una. Esa que vos estás presentando, eh, che disculpáta, pero upéa, eh, upe nde epresentáva hína upéva pe versículo, eh, primera de Juan 5, 7 eh, y 8, upéva Reina Valera-pe oĩ adulterado. Así de sencillo. Ehekamími ótro versiónpe ha ke ndetopamo'ãi upéicha. Ehekami internet-pe la versión original griega-pe, la carta de Juan ha jahecha oĩpa la upéicha. Ha ke ndetopamo'ãi upépe. El Verbo, el Padre y el Espíritu son uno he'i. Upéva peteĩ ojeagrega akuéntema, péro la original-pe ndaipóri. Upévagui la ja'e akue lo mitã. Siempre gui la este jareko upearã jareko la versión más original. Ha jakomprova. Ha che akomprovapaitema ha ndaipói. Ni la Biblia católica ndorekói upéva. Ni la Biblia católica tiene ese esa parte de que Primera de Juan 5, 7, upépe he'i diferentete he'i, ndoapareséi la upévape, ndoapareséi la upéva que el, pa, el, el Espíritu, el Verbo y el, el Padre son uno. No, no está eso. O sea, solamente Reina Valera la hasta ahora apilla la oreko hína ha nokorregíri ra'e. Porque che ajapo peteĩ estudio kuri, upéva héra este carta juanina o coma juánica. Ha aheka la en griego. Ha ndoexistíri upéva, ndaipóri upéva pe parte noĩri. Pero sin embargo la Reina Valera osoketa chupe allá, los autores de Reina Valera. Ha nunca más ndoipe'ái upéi. Primera de Juan 3:4. No, ¿qué digo? Primera de Juan 5, 5, 7 y 8. Aunque está leyendo la versión, versión mba'éichapa ko Biblia católica-pe okorregíma va'ekue hikuái, oipe'áma hikuái. Sí, las versiones más viejas de la Biblia católica tienen, pero la más renovada ya opi, como que jajapo la descubrimiento, entonces ha'ekuéra voi oñemera ha oipe'áma hikuái upéva, ya okorregíma. Péa ko parte por lo menos okorregi hikuái. Pero lo que no están corrigiendo es Mateo 28, 19. Eso ya se tiene que corregir porque hay mucha evidencia que ese versículo también fue añadido. Bueno, este, tres son pues los que dan testimonio. Esa. Ha Reina Valera he'i, tres pues son los que dan testimonio. El Verbo, el Espíritu y el Padre, y los tres son uno. Pero péape ndaiporivéima upéicha. Ha ápe he'i, tres son pues los que dan testimonio, el Espíritu, el agua y la sangre, he'i. Y los tres coinciden en lo mismo. Esa. Entonces, péa ya okorregíma. ¿Por qué corrigieron? Porque el griego original de esta carta de Juan ndorekói péa. Pehekamína lo mitã pende mba'eichaitéva pende syvanupãta péa. Che che nokiaite hague. Ha upépe ja ñepyrũma adudáma oĩ ja la péicha ojapo hikuái quiere decir que ha pe jatopa pe la original pe Mateo 28, 19, Mateo de Shem Tov, hebreo de Shem Tov aheka. Ha este upéva por internet chi. Ko'ág̃a orekóma la Biblia, ja ja orukáma che la más original la hikuái de hebreo, el hebreo al español. Ha ndaipóri ahí la pe oĩháicha Mateo 28, Padre, Hijo y Espíritu Santo, pa lo mitã oinventa kuéra. A mí, mba'éicha piko la los padres católicos han inventado eso, jarekopaite la evidencia. Upéva pejeruresérõ chéve peñecomunica en privado, más 595 985 162 975. Ambiapaitéta peme la documento la ha'ekuéra mba'e tiempo-pa ocambia kuri upéva. Ese respeto, opa jaadelantavéta oĩna anga jatokáta vove anga bautismo. Había sido la bautismo en el nombre de Yahshua nde la oexistía ra'e, ndaha'éi la en el nombre del Padre, Hijo, Espíritu Santo, no existía la Biblia. Ndapetopamo'ãi oĩngo. Ndapetopamo'ãi oĩngo una parte he'ihápe y se bautizaron en el nombre del Padre. No, todos se bautizaron en el nombre de Yahshua HaMashiach. Ndatopamo'ãi ni un hermano ni un creyente la Biblia-pe la he'íva la ojebautizaha en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. ¿Por qué? Porque upéva pe bautismo ndoexistíri akue. Porque upéva lo mitã ndema omoĩ ra'e la Biblia-pe, ocambia ra'e hikuái omoĩ que supuestamente Yahshua he'iha bautícenlo en el nombre del Padre. No, ha'e nde'íri upéva. Para jareko las versiones originales ha upévape ndofigurái. Ha umi dos cosas ndofigurái. Ndofigurái la pe Mateo 28, 19-pe oĩháicha la Trinidad ha ndofigurái avei la Juan 5, 7, 8. Primera de Juan 5, 7, 8. Ndaipóri ahí. Ni la versión griega-pe ndaipóri la primera de Juan 5, 7, 8. Es una mentira. Mávare upéicha ojapo hikuái. Mba'épe la oinventátarõ la religión ha'ekuéra nde'iporãinte ore roinventa. Peroviasérõ perovia. Ha marã pio gua'u la omoĩ la Yahshua jurúpe la ha'e nde'íri va'ekue péva otĩ pecado igrávea. Pe'águi más blasfemia pio mba'e peipota. Eh, más herejía. Ha péi, che la hereje, che lo mitã che ja'ói cuenta hag̃uáicha tuichaháicha. Eh, ha péa che una vez apredicárõ guare umi pastorekuérape itavymo'ãi hína, che crucificamo'ãi. Péva cuando orekói ñeteĩ evidencia ha'ekuéra solo Reina Valera oreko che apresentapaite chupe la evidencia. Eh, ramoõpa la mentira ha péa. Ohekapaite otopa cierto, o sea, ho'apa de lomo hikuái. Ymaite ojarra chupekuéra ataque nde ava. Eh, opyta unos cuantos la oñemorredomo'ĩa la oñembotavýntema porque oleepáma la evidencia jaepresentapaite chupekuéra la texto originales eh, en griego avei la péa peteĩ mentira. Ndaipóri mba'éicha la Reina Valera oreko ha la texto griego en, la supuestamente upégui ojekopia la Reina Valera ha upéva ndorekóita. Emomba'apóma la ne akã upépe py'arãgui jaipyguara lo mitã. La nde jaha nde pe Biblia ome'ẽháicha nde hikuái ha nde elee ha nde neinvestigáirõ, nembotavýta voi cualquiera ra'e ha upéva la aretei ojapo he'ive. Péva ha'e la Biblia he'i, péva la palabra inspirada he'i, había sido ha'ekuéra omoĩ chupe otra cosa guive ha ñande jarovia. Menos mal y gracias ajáguiko ndaha'éi la ofalsifikapaitéva hikuái aja. Eh, pero ipohyeteítante oĩngo hendivekuéra ojepillátante oĩ porque tarde o temprano ko la original jatopátante oĩ. Eh, la copia más original ka'u. Mm, la copia más original, siempre oĩ. Eh, siempre oĩ la maestro py la moõipa osẽ hína ko'ã. Ha upéva la ojetopáva ko'ág̃a. Oje, ojekorrehi hetaiteíma ko'ápe ko Biblia Vine, por ejemplo, corregidísimo che arekua. Ha péva ndorekói ahí la el, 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 el verbo, el Padre y el Espíritu uno solo. Ndaipóri. Ko Biblia católica joipe'áma hikuái ahí. Así es que oikóti corrección de Biblia hína lo mitã. Aníke ág̃a py'areháma peje upéva diabólico, ha'ekuéra la diabólico porque ha'ekuéra oipe'apa. No, se está corrigiendo. ¿Por qué? Porque hesakãiteíma ko'ág̃a ko oadelanta la tecnología. Eh, nde nekotevẽi eho la Israel umíape la eikuaa hag̃ua la, la verdad ko'ág̃a nde eikéntema internet-pe eñecomunica erekóti contacto Israel-pe, eh, erekóti maestro de oñeconvertía Yeshua-pe ha ereko otro ndaha'éiva eh, oñeconvertía por ejemplo ti judío mba'e ha nde eñemongeta hendivekuéra ha edescubrí eho cosa, edescubrí eho cosa. Eh, ereko, por ejemplo, contacto pe museo eh, Jerusalén-pe oĩandi mba'e hetaiterei mba'e ejuetopa upépe la ñande noñeñemombe'úiva nunca ha yma oĩmba upépe la respuesta. Eh, tremendo upéva. No, amañánte oĩna ápe ko eh, batamína cha, porque tres son los que dan testimonio en el cielo, el Padre, el Verbo y el Espíritu Santo, he'i la Reina Valera-pe cha. Eh, ha upéva ndoexistíri, upévape, upévape versión ndaipóri. Upévape parte ndaipóri la Biblia, la original griégope ndaipóri. Péva ko Reina Valera-pe oĩ ha Biblia católica itujápe nañeoĩ. Eh, ah, entonces ojepe'a ko'ág̃a ko'ã ipyahúvape ja okorregíma porque se descubrió y hay estudio, jareko la evidencia. Ha upeichapaite. Bueno, entonces la verdad cuál es acá? Que los tres existe, sí, el Padre, existe el Hijo, sí, existe el Espíritu Santo, pero ndaha'éi los tres un solo persona. Ndaha'éi tres, tres seres distintos, pero al final uno jey. Ndaisentídoi oĩngo ndeikuaáimo'ãingo kuri moõi olápa entendéta péa. La verdad es que el Padre es Padre creador de todas las cosas, el dador de vida, fuente de vida. ¿Verdad? De él surge el Hijo, que es un ser distinto, otro, pero ita'ýra. Primera, ápe jatopa Juan 17:3-pe oĩ upéicha. Mateo 16, 16, 17-pe upéicha. Allá. Dos personas distintas, pero que están unidos en pensamiento y en espíritu por medio del Espíritu Santo, que es el Espíritu del Padre. Allá. Upéva la ounía chupekuéra. Entonces, ñande ñane uniháicha ahí el Padre ha Ita'ýra ni ñaĩ en comunión por medio de qué cosa? Por medio del Espíritu Santo. Ha mba'e la Espíritu Santo? Ñandejára Yahweh pytu, su ánima, su espíritu, su aliento. Pero muy poderoso porque upéva pe aliento ocapacita la ñane pensamiento-pe, oguia la ñane pensamiento-pe, jaguata hag̃uáicha conforme la ivoluntad. Matamína che. Así es la cosa. Oĩetéma upéicha. Ah, che achami versículo 18, ambopukuetei demáva hína upéva. Verso 18. He'i ñande, alumbrando los ojos de vuestro entendimiento para que sepáis cuál es la esperanza a aquel que se os ha llamado, a que él os ha llamado, y cuál la riqueza de la gloria de su herencia con los santos. Ha, maimína che ra. O, ápe he'i, de la gloria, o cuál la riqueza de la gloria de su herencia en los santos, he'i aja. Jahechami kóva ko ótro. Ya que en, ya que se les ha iluminado los ojos de su entendimiento, he'i ave Bimbe, para que conozcan cuál es la esperanza a la que los ha llamado, cuán abundante la gloria de la herencia que él les da a los consagrados. Ah, guatamína che eh. Y cuál es la inmensurable grandeza de su poder para con nosotros, lo que creemos conforme a la operación del dominio de su fuerza. Ave la revelación del Espíritu ahí, que es una manera por el cual Él demuestra, es un poder por el cual Él demuestra el dominio de su fuerza. Mba'éicha ñande jaikuaa la potencia de Yahweh por medio del Espíritu Santo allá. Entonces es una fuerza, es un poder que viene del Padre, que demuestra el dominio de la fuerza del Padre. Más o menos ñande ñañeme'ẽ en cuenta por medio del Espíritu Santo la mba'éichapa ipoderoso la Yahweh. Po ndeikuaapamo'ãi la ipoder, ñande ni jaikuaapái la ipoder. Ilimitado upéva. Pero por medio del Espíritu Santo, que es su espíritu, peteĩ aliento, ñande upéva rupi más o menos jahecha ha ñañandu la imanifestación de su poder. Pero la Espíritu Santo ndaha'éi peteĩ ser. Péva ndorekói vida, péva ndorekói, ndaha'éi peteĩ ángel chagua, ndaha'éi peteĩ fantasma. Péva hi'va ichugui ou ipytu, directo ou chugui. Ha upéva rupi, pe ijespíritu rupi ha'e oreko ñanderehe control, oreko ñanendie comunión. Ipoderosoiterei. Ko jave, ako imisterioso, ako kota'i oĩ la entende hag̃ua la péichante. Así mismo es. Ha'e upéva rupi ñande ñane uni. Entonces, jareko la Espíritu Santo, ñande jareko la revelación, ha upéicha rupi la ñande ojo de entendimiento, pa la ñane conciencia, ñande capacidad de razonamiento hína lo mitã, ñane akã koty, okata por fe, ha la heta oĩ nontendéi apo ñande ñantende. Por ejemplo, marã ñanase. Por fe ñande jaikuaa ma'erãpa ñanase. Penemandu'ái voi jajapo hag̃ua pe entrevista ha'e hag̃ua peẽme alguno opyta ijurujái okalkula hína ma'erãpa onase aja. Alguno ndoikuaái ni ma'erãpa onase. Ha pero espiritualmente ma'erã nde enase. Para la gloria, alabanza, para adorar, alabar a Yahweh, para conocer a Yahweh, para dar a conocer su grandeza. Ekonoce hag̃ua el Hijo-pe. Ereko hag̃ua la herencia de la vida eterna ha la reinado. Guatamína. Entonces, mba'e la nde objetivo de esperanza? ¿En qué se centra tu esperanza? Umíva nde eikuaárã por fe-gui. Ha che irũ nahesakãi nde eñekomunika ndéma chendie ñañemongeta. Marãpa enase? Mba'épa he'i la Biblia-pe marãpa nde enase? Angete ha'éma ndéve. Mba'e la nde objetivo, la ne esperanza, mba'e la reha'arõva en la vida? Mba'e la reha'arõva, mba'e, moõpe oĩ la nde, la nde visión, mba'épa oñecentra en lo terrenal meme pio. Estudio, comida, casa, auto, riqueza, ahorro, prosperidad, tiko mba'évape ojevasa la nde objetivo de esperanza, mba'e la reha'arõva. Neha'arõi pio la erresucitataha ha eheredataha la reinado, la vida eterna. Matamína nde varo. Péagui la he'i ñandéve verso 18 hína, upéva okutu ñande raha hína. Pa la ñande herencia, la santo herencia hína upéva. Ha ñandéko la santo hína. Ñande ya cumplía la mandamiento, jarekóa la mandamiento ñane korasõme ha ñaime la nuevo pacto-pe, creyendo en Yahshua HaMashiach, y guardando la ley de Yahweh. Ha péva ha'éta nde, Jeremías 31, 31 al 33, Hebreo 8, 10, Apocalipsis 14, 12. Ehekami guive. Claro, aquí está la paciencia de los santos, he'i guive. 14, 12 Apocalipsis. Los que guardan los mandamientos de Yahweh y la fe en Yahshua. Ha ñandéiko ja, algunos isantose, pero ha'e oroviase Yahshua, pero ndoguardaséi la mandamiento. Opotipáma he'i. Ha que la ne santidad la mitã'íntema hína. Hasyetei la eñesantifika hag̃ua la sin mandamiento, upéva ko la nde guiáda Espíritu Santo la ekumpli hag̃ua umíva ikatu hag̃uáicha eguata tape porãve. Oĩetéma oicha. ¿Y cuál es la grandeza de su poder para con nosotros que creemos? ¿Cuál es la grandeza de su poder? Mba'éicha oñemanifesta la grandeza de su poder. Mba'éicha ñande ñañandu la ipoder, la ha'e tuichaitei mba'eha, mba'éicha ñande jaikuaa por medio del Espíritu Santo. Ha versículo 19, iclaroitei upépe. Así es que lo mitã inmesurable grandeza, tuichaiterei mba'e. Su poder para con nosotros lo que creemos, he'i. Atamína che ra'y. Quiere decir que umi no ijerovia kangy ha umi ndoroviaietévape oĩ la poder de Yahweh ndoikuaamo'ãi oĩnte ko'ã. Por vista a lo mejor odeducíta hikuái oñeme'ẽta en cuenta maimína pa upéva ko mba'éicha, mba'éicha upéva, mba'éicha oñeporandu ha'eko. Ha ñande atu directamente oĩ, ndéko sencillo, ndéko emaña pe mba'éicha upe estrella umía ndo'apái, mba'éicha upe jasy umía upéicha oñemantene kuarahy umía. Umi creación umía todo umía que poderoso allá la llave. Umíantema oĩko nde nepytyvõ arã ha ja eñeme'ẽma en cuenta la oĩha ti poderoso. Ndaikatúi la ere no, pe ángo oiko peteĩ tatapỹi'i ochispea ha upévagui osẽ. Qué pucha nde ko'ã ja. No, ñande ni atýi jakalkula eso. Eso umi arandúicha ndorekói ajerovia he'íta nde umía. Teĩ chispa'i oikóva teĩ espiritu'i ha upéi oiko la vida he'i oñepyrũ oiko chiti yso'i ha upéi millones de años haguépe otro yso tuichave ha nambrena ha oho hese. Amoite 100, 200, 300 millones de años oñemongeta nde. La ñane planeta oreko amo 6000 años, 7000 años ivinte. Mba'éicha upe aja. Ya japaymína lo mitã. Entonces ko'ãgui ha'e hína la grandeza de su poder por medio del Espíritu Santo añoite ñande jaikuaáta upéva. Hasta dónde ndajapillamo'ãi, pero por lo menos jaikuaáta la ipoderosoitei ha ñañandúta la ipoder, ipresencia umía. Heta veces mo ñañandu. Mba'éta ja umi demonio umía osẽ odiparapa la eorave umi demoniado. En el nombre de Yahshua HaMashiach, ordeno a este espíritu inmundo que está en esta persona, fuera, salga ahora, ere chupe. Ha ja oikóti isapukái, ojetyvyro ha opa. Opyta pe persona hasẽ soro, ovy'a, opuka, okuera. Mba'asy umía ojeipa chugui. Ese es por el poder de Yahweh es, que usa el nombre de su hijo para que se respete y se crea en el nombre de su hijo, que él también es autoridad, ha outaha orreina. Que por medio del nombre del Hijo opera el poder del Padre a través del Espíritu Santo. Ha, es tremendo. Che aikuaa, che hetaitereíma ahecha. En el nombre de Yahshua HaMashiach hetaitereíma ahecha la milagro. Hetavéma la ahecha la milagro la pe otro nombre aipuru yma ndaikuaáigui che ndojerreveláiti la Yahshua la héra teeha ha aipuru Jesús aja. Pero ko'ág̃a Yahshua rérape hetaiterei milagro ahecha. Tremendo ahecha. Hetaiterei ahecha la poder, la manifestación del poder de Yahweh por medio del Espíritu Santo. Entonces, mba'e la Espíritu Santo peteĩ medio japorãse hag̃ua chupe. Peteĩ upéva rupi ojevale Yahweh, pe ipytu rupi ojevale Yahweh oruka hag̃ua la poder, ome'ẽ hag̃ua ñande sanidades, ome'ẽ hag̃ua ñande jerovia, ome'ẽ hag̃ua ñande dones, ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ jajapo la fruto del Espíritu. Upéva rupi ha'e ikatu oñe'ẽ ñandéve ñane apytu'ũme, upéva rupi Yahshua ikatu oñe'ẽ ñande ñane apytu'ũme, upéva rupi ojerrevela ñandéve la palabra. Por medio de ese poder que se llama Espíritu Santo. Upéva ndaha'éi peteĩ persona. Así es que ryke'ykuéra, ápe he'i versículo 18 pe hesakãitei moĩ. Oñe'ẽ jey ñande upépe he'i que upéva ha'e hína la, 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 versículo 19 nga'u, que he'i operación del dominio de su fuerza, la inmensurable grandeza de su poder. Mba'éicha oopera, mba'éicha ñande jaikuaa upéva por medio del Espíritu Santo. Ñande jaikuaa que ha'e orekoha dominio, ha'e oreko dominio en potencia. Ha ndaipóri imbaretéva ogoverna chupe Yahweh-pe. Pa la dunamis he'i oĩ la Espíritu Santo dunamis de dinamita, poderoso. El poder de Yahweh. Qué bárbaro, tremendo allá. Es un poder. Muy bien. Hasta aquí, ápe ñag̃uahẽ guéicha, cuando ñambopukuetei. Versículo 19 japyta de Efesios capítulo 1. Entonces, ja'éma hína de lunes a viernes lo mitã ñande jeikeha. Ha jajotopáta upéicharamo jaike jey vove, lunes oñepyrũ jeýta ñane edición. Oĩetéma. Japara ko'ápe ha ja'e peẽme Rohóma ryke, jajotopáta vokoiete ko ñande programa héra. Ka'ay ha toralo hermano-kuéra. Shalom, bendiciones.